Jessy, du bass hei mat an der Organisatioun dobäi. Kanns e bëssen ziele vun deem Ganzen? Jo, wéi gesot, do si mir jo schonn déi fënnefte Kéier, dass mer hei kënne matmaachen, och dank der Ënnerstëtzung vun der Gemeng. An dëst Joer war et eis jo eigentlech agefall, mir si jo esou e Frëndeskrees, mir si jo kee Club, ne, fir der Saach en Numm ze ginn. An du hu mer gesot, ah, et gëtt Ferromineira, et gëtt Ferroforum hei. An hu mer Ferrocarriles, dat wëllt op Spuenesch soen Zuch, ne, also Blechzuch, Eisebunn, ne, an dat passt jo dann och richteg dobäi. An, wéi gesot, mir hunn elo e bëssen Erfahrung och hei, och mat der Hal. Mir hunn och dëst Joer mam Dëschtennis, mir hunn ee mat dobäi geholl, déi hunn d'lescht Joer scho Kaffi a mat Croissant moies zerwéiert. An dëst Joer hate mer se iwwerriet kritt, dass se Spaghetti gemat hunn. An hunn och schonn d'Exposanten hei, déi hate scho Virbestellunge gemat. Also déi hate scho Suen an der Keess. Um Dëschtennis, mir hu jo keng Suen an der Keess, iert et lassgaangen ass. An ech mengen, et ass fir e Schëfflenger Club, well mir och kee Club sinn, fannen ech dat wichteg, dass si dann och dovunner profitéieren. Wéi eng Spuer fuert Dir? Mir fueren H0, dat ass d'Halschicht vun der Spuer 0, wat do iwwerleeft, dat ass Maasstaf 1 zu 87. Mir fuere Spuer 1, dat ass Moossstaf 1 zu 32, also 32 mol méi kleng wéi den Original. Fuere elo Spuer 0 hei, niewendrun hu mer jo Spuer 1, d'Leit kennen dat jo fréier, also Déi meescht kennen d'Spuer H0, dat ass déi kleng Spuer, déi normal Spuer. An ech sinn iergendwann jo, wéi ech schonn déi Jore virdru verzielt hunn, erëm op déi Spuer Null gefall, duerch de Lego-Zuch eigentlech, an herno op de Blechzuch. An dat huet mer och ganz vill Spaass gemaach. Dat mécht mer haut och nach ganz vill Spaass. Hutt Dir eng Streck fest oder baut Dir se och heiansdo ëm? Mir hunn am Club hu mer eng fest Streck. Mir hunn Modulen, wou mer op Ausstellungen fueren. Ich selwer hunn hei zu Lëtzebuerg nach keng fest Anlag. Ich hunn zu Éisträich hunn ich eng fest Anlag. An jo, dat ass eng mobil, also dat ass, dat sinn just Schinnen zesummengesat hei. Dat profitieren ich daheem als Teststreck. Fir ze kucken, wann ech op Maschinnen schaffen, ob déi dann herno fueren, ob alles an der Rei ass, ob se lafen, wéi ech se gär hätt. Kommen de part et d'autre liicht Ëmännerungen, wéi zum Beispill, mir hu lo rezent hei eng Barrière agebaut, déi awer nach net honnertprozenteg fonctionnel ass, dat gëtt jo haut alles digitaliséiert, fir datt dat steierbar ass, a well dat si ganz filigran Saachen, déi mer dann do abauen. Nee, ech sinn elo am gaangen den zweete Stack bei mir lues a lues ze raumen a wa mer vläit d'nächst Joer en Interview maachen, dann hunn ech vläit eng fest Streck. Nee, ech profitéiere vun de Boursen a vun den Expositiounen, do wou ech ka matmaachen. Well ech mengen, da hei sinn hei si 4 op 6 Meter, da kann ee wéinstens eppes fueren. Den Zuch ass 3 bis 4 Meter laang, also brauch ee scho Längten. Kommen nach Maschinnen a Lokomotiven oder dobäi, Waggonen dobäi? Majo, für mich privat sinn ich op enger Quantität, wou ich am Moment soen, wann net irgendeppes Extras kennt, trëppelen ech e bësschen op d'Brems, datt ech net noch vill beikafen, well ech hunn da och noch Saachen daheem, wou ech weess, hei will ech noch eppes maachen, do will ech noch eppes maachen an do hunn ech noch genuch Aarbecht am Moment, datt ech net vill kucken fir elo beikafen. Wat hei Club ubelangt, déi Saachen, déi hu mer hei gespent kritt fir d'Kanner. Wann hei eppes beikennt, dann gëtt et beigeholt. Vue datt mir jo ee Club sinn, wou x Memberen dann, mir sinn zu, wann ech elo richteg informéiert sinn, si mer zu 10 oder 11, Avis aux amateurs, mir sichen nach no motivéierten an engagéierte Leit, iergendwou do hu mer et stoen, déi mat eng Hand upaken, well wéi Der jo kënnt gesinn ënnert eis, mir hunn zwar Nowuess, Awer mir hätten es gäre méi. An dat Rollmaterial, wat Der hei gesitt fueren, dat gehéiert deenen eenzelne Memberen. De Club huet elo kee Rollmaterial. Dem Club gehéiert déi Anlag. Dat nennt een eng Modulanlag, déi dann eben hei mat relativ vill Asaz vun äis 8 Memberen, déi elo e puer Deeg hei zesumme sinn, mat vill Asaz opgeriit gëtt. Also dat ass schonn, dat huet schonn eng Envergure, déi heite Spuer. Net nëmmen, datt een doheem schlecht kann eng grouss Anlag hunn, dat beschränkt sech bei Leit, déi dat hunn, jee no Plaz, e Raum, wou dann e puer Moduler stinn. An dat Rollmaterial brénge mir mat. Jo, fir op Är Fro nach eng Kéier anzegoen, dat Rollmaterial, dat wiesselt. D'Membere kafen heiansdo iwwer d'Joer dat engt oder dat Stéck kafe se sech bäi. Mir si jo alleguerten och Sammler. Mir fueren, ech wëll vermeiden, dat Wuert spillen ze gebrauche bei deem heiten Hobby, well mat deem heite Material, do ass Material derbäi, wat schéin an d'Geld schléit, domadder fiert een, do gëtt gefachsimpelt an esou weider. Mee de Roll, den, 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 d'Envergure vum Rollmaterial héngt dervun erof, ween wat, wa mer zwéin Deeg fueren, ebe matbréngt, fir op der Schauanlag ze presentéieren. A jo, absolut, do kënnt näischt méi. Nee, et ass guer net wouer. Also et kënnt schonn, kann een net nee soen. Ech hat och hei gesot, ech hu och Saachen hei fir ze tauschen an esou, an da kommen d'Kollegen, oh do ass awer eppes Schéines an esou, jo komm pak se an, ech huelen se mat. Bon, ech géif soen, ech hat awer e puer Stéck weider, wann ech elo vun der Bourse hei erofginn. Wéi vill Stonne verbréngt Där mat Ärem Hobby? Ganz vill, aber ich zähle sie net so. Wann irgendwie Rescht bleift, natierlech kommen aner Saachen virdrun, wann am Haus eppes zu maachen ass, aber wann ich irgendwie Zäit kréien, dann gëtt op der Eisenbahn geschafft. Also d'Stonne kann een net rechnen an deem doten Hobby kann een d'Stonnen net zesummerechnen. Wann een dat mécht, dat gëtt enorm. Do ass eng Fro, déi ass schwéier ze beäntweren. Also ech elo perséinlech relativ wéineg, well ech éischter Vitrinesammler sinn. Dat ass eng ganz speziell Spezie, fir net ze soen, muss ee scho bësse verréckt sinn, sech deier Modeller ze kafen, déi dann doheem a Vitrinne stinn. Do sinn der derbäi, déi sinn esou filigran, datt se ze schued si fir op dëser Anlag am Fong nëmme ronderëm ze fueren. Dat ass einfach eppes fir, seet ee jo beim gudden Iessen, das Auge isst mit, abee, hei ass dat ähnlech. Ah, dat ass ëmmer schwéier ze soen. Ech hat elo dëst Joer hunn ech e bësse misste méi kuerz trëppelen, mee soss an der Moyenne sinn dat awer, ech giff soen, heiansdo zwee voller Deeg d'Woch, dass ee sech awer dodrëms bekëmmert.